An rud as miosa mu ailbhein. An urrainn dhuibh smaoineachadh air rudeigin dona mu dheidhinn ailbhein? Chan urrainn dhòmhsa, tha mise a' smaoineachadh gu bheil iad cho snog. An rud as miosa mu ailbhein. Bidh iad a' dòrtadh dhan uisge nuair a thèid iad dhan amar. Agus bidh a' fàgail cearcall pinc nuair a thig iad às. Bidh iad a' falbh le aodach na leapa agus bidh an srann aca a' cur nan uinneagan air chrith. An aon dòigh air ailbhein a dhùsgadh, 's e luchd, eathar na chluais. Thèid e an uair sin sìos rèile na staidhre gu bracaist. Bidh ceithir ailbhein a' falbh ann an càr, a dhà san toiseach agus a dhà san deireadh. Bidh fios agad nuair a bhios ailbhein a' cèilidh, oir bidh càr a-muigh le trì ailbhein ann. Bidh ailbhein uaireannan a' falbh air bicycle, ach cha bhi ro thric. Nuair a bhios ailbhein air picnic ailbhein, ithidh iad na bònaich air fad mus bi thusa deiseil dhan chiad fhear. Bidh ailbhein ag òl lemonade tron sròin, agus mura bi thu a' coimhead, òlaidh iad beer-sa cuideachd. Air picnic ailbhein bidh iad a' cluiche geamannan mar Leum nan Ailbhean, air a bheil iad math. Agus uaireannan bidh iad a' cluiche falach-fead, air nach eil iad cho math. 'S e an rud as miosa mu ailbhein, well, tha tòrr rudan ann. A h-uile seòrsa rud. Ach an rud as miosa air fad, chan urrainn dhut gun a bhith measail orra. Tìoraidh an-dràsta.